Аԥсуа культура ашҭаҿы асас дахьцәаҳҭоуп иахьа. Хьӡи-ԥшеи змоу, зҭоурых даараӡа иҵаулоу, аԥсуа жәлар рашәақәа ӡырызго, рдоуҳа зырӷәӷәо ансамбль Риҵа ааҳаԥхьеит ҳашҭахь. Аԥсуа культура агәашәқәа ааҳартуеит. Бзиала шәаабеит! Бзиала шәаабеит, шәбара ҳаигәырӷьоит, шәааҳаԥхьарц ҳҭахижьҭеигьы акрааҵуан, аха мзызқәак ирыхҟьаны инахга-аахго ҳааиуан иахьа уажәраанӡа. Шәара шәансамбль, ҳара ҳастудиа ҭырцәажәаауа аԥсуа жәлар рашәақәа ҳзышәҳәарц шәгәы иҭоуп. Иарбан ашәа шәоу аԥсуа иаҳзышәҳәо? Рыгәҭоу аӡеиҵәы Риҵа ҳҳәар сҭахуп раԥхьа. Бзиоуп. Иара ахьӡ. Зегьы бзиа ирбоит, ҳтелехәаԥшцәа, ҳаргьы ара Раминеи сареи ашәа рыцаҳҳәоит. Шәаргьы иҳацышәҳәала уахьынтәи. Сара дсыздыруам аԥсуак, аӡиаҿ Риҵа бзиа изымбо. Еиуеиԥшым ахырхарҭақәа цәырҵуеит. Амузыка иадҳәало рацәаҩуп, ииуеит ашәа ҿыцқәа, ирызҳауеит артистцәа ҿарацәа, аха зыхә ахаан имлаҟәуа аԥсуа жәлар рашәақәа роуп. Уанқәыԥшу иузеилымкаауазар ҟалап, аха уажә хәыҷык уаныҩеидаслак, иаҳҳәап, сара сеиԥш иҟоу, зықәрахь инеихьоу сҳәар сҭахын, аха мап, макьана уахь сыҟаӡам. Аха аԥсҭазаара иаҳа иҵауланы уахәаԥшуа уаналагалак, еилукаауеит. Аԥсуа жәлар рашәақәа рҵакы урхӡыӡаауа уалагоит. Иуҭаххоит уара уабиԥара еиԥш, анаҩстәи зызҳауа абиԥарагьы убырҭ ргәыбылра роурц азыҳәаны. Ҳахьынҳалан иаҳкызароуп, иаҳмырӡроуп. Ашәа мацара иазкӡам ҳара ҳдырраҭара, аԥсуа ифилософиагьы ҳалацәажәоит. Нора Дмитри-иԥҳа, зҵаарак сымоуп, ианбацәырҵи, ишԥацәырҵи шәансамбль иаԥшьызгада арҿиара? 1972 шықәса рзы ицәырҵит ҳансамбль ҳаԥсуа композитор Кәасҭа Ченгелиа инапхгарала, иара игәаҳәарала убри аҩыза еиҿыскаап ҳәа иӡбеит. Дцеит абри ҳкультура лашаратә училишье аҟны ҳаԥсуа жәлар ринструментқәа рызегь ҭҵааны, нас Гәдоуҭа араион длеит, акультура аҩнаҟны, усҟан еиҳабыс даман Лакербаиа Иван Ҭамшьыгә-иԥа ҳәа дыҟан. Убри диҳәеит, абра ансамбль Гәдоуҭа араион еиҿыскаар сҭахуп, усыцхраауазар, абра уара уҿы ҳәа ианиеиҳәа, мап имкӡеит, дазырызхит, дивагылт, нас еиҿикааит Кәасҭа Ченгелиа, мызкы, ҩымзи рыҩнуҵҟала ҳара ҳапрограмма мазеин, ашәаҳәацәагь ҳаизыргеит 15-ҩык рҿынӡа. Ҳаԥсны ҟармаҵыс ҳәа изаҳҳәоит ҳарҭ, иахьа дыҟаӡам Анатоли Хагба, Ҷандара ақыҭаҿ дтәан, диԥхьан дааигеит, усҟан жәлар рартист ҳахьӡ-аԥша иоухьан иара. Убригьы дааган дылҳалаиргылеит, ахәрашәа ҳҳәозар, Анатоли Хагба иҳарҳәароуп ҳәа Кәасҭа Ченгелиа даҳзааигеит. Убас ҳара иалақәаз рызегьы аслух бзиа змаз ракәын, аинструмент зкызгьы ибзианы идырҳәон, ашәагьы бзианы ирҳәо, ажәлар рашәақәа ҳҳәо, алирика шәақәа роума, аԥсадгьыл иазкума, рызегьы ҳашәақәа ҳпрограмма иагәыларгыланы ҳҿынаҳхеит Кәасҭа Ченгелиа инапхгарала. Шәара уажәы ансамбль шәнапхгаҩуп. Сара, ааи, уажәы сара соуп. Иара ансамбль анеиҿыркаауаз раԥхьатәи амш инаркны ашәа шәҳәон уаҟа. Ааи. Заҟа шықәса шәхыҵуаз? Усҟан аучилишье сҭан, 20 шықәса схыҵуан. Егьырҭ алахәылацәа рықәрақәа зеиԥшраз? Урҭ, нас, еиҳабцәазаан, аӡӷабцәа исықәлацәазгьы аан, Розеи Сиреи раԥхьаӡа итәан уа. Аучилишьеаҿы аус руан, аха инеит. Ахымаа Роза еилырҳәон, аҩымаа Сира еилырҳәон, урҭгьы дрыԥхьан илеигеит раԥхьаӡа. Нас урҭ сара исеиҳабцәан, нас сара аучилишье исыцҭақәаз хҩык аӡӷабцәа ҳлеигеит, хәҩык аӡӷабцәа ҳаҟан, Ема Возба убрантәи дааган дҳаладыргылеит, Зураб Малиа ус иҭаххеит. Ҳансамбль ахьӡ хызҵаз иара иашәалоуп, Риҵа ашәа ҳәа иҩит, аԥсуаа рыгәҭылса аӡиаҵәа Риҵа ҳәа иҩит убри аамҭазы мызкы ахала аҵыхәала, убригьы ирымазеины ҳапрограмма инагәылаҳаргылт, абасоуп аӡӷабцәа ҳшааз, егьырҭ нас ахацәа сыцкьыс еиҳабқәаз ыҟан урҭ. Витали Базба аус иуан, даара ибжьы ԥшӡан, баритон ҳәа ҳишьҭан, ибзианы ашәа иҳәон, Зураб Малиа иашьа иҟан, Заур Малиа ҳәа дыҟоуп. Убарҭ рҩыџьагьы убра иҳалагылан, ашәаҳәацәа бзиақәа, аслух бзиа змаз Анатоли Хагба, уаанӡа ара аҳәынҭқарратә ансамбль аҿы аус иуан, нас аҩны дыҟазшәа анырба, дрыманы илеит, уи аҩыза ашәаҳәаҩ аҩны дҳартәаӡом рҳәан. Абас ашәаҳәацәа бзиақәа еизыргеит ҳа ҳҿы. Азҵаара зегьы рзыҳәан, ишԥашәызцәырҵи амузыкахь абзиабара? Иҟалап шәҭаацәараҿы аӡәы аҟазара далахәызҭгьы, мамзаргьы ашәаҳәара бзиа ибозҭгьы, ишԥашәызцәырҵи абри абзиабара? Ашәаҳәара сара саныхәыҷыз инаркны, ԥшьышықәса ансхыҵуаз, ашәаҳәара сҳәон ицқьаны. Са схаҭа исгәалашәоит. Ари саб иашьа ихылҵыз лоуп Роза. Урҭ рҭаацәарагьы ашәаҳәара бзиа ирбон. Уа сыҩны сцон, ԥшьышықәса ансхыҵуаз ицқьаны ашәаҳәара сҳәон. Убрантәи сара сгәыблыра са схала искит, аӡәгьы гәыблыра сызцәыримгаӡеит. Саб ус абалалаикақәа аахәаны иааигон, амала хԥаҟа абалалаика сзааигеит, усҟан аԥсуаа иныҟәыргон абалалаикақәа. Агитарақәагьы рыман аԥсуаа ирацәаҩны, амырзакан рыман. Ҳхықәаҿы инхоз Қаԥ хәыҷы ҳәа даан, амырзакан иман, абалалаика ирҳәон, рызегьы ашьҭыбжьқәа саҳауан. Са схала абзиабара скит ус исгәаԥханы, абри саб хәыҷык аирҳәошәа дыҟан, уи сназыӡырҩлак исгәаԥхон, ицқьаны исаҳауан азы, уахьгьы хәыҷык згеит, убас ауп сшалагаз. Сара ҳажәлар рашәақәа, ҳаԥсуа жәлар рашәақәа бзиа избон. Ишәгәалашәома абри ԥшьышықәса анышәхыҵуаз ишәҳәоз ашәа? Исгәалашәоит. Бызбарацы Асҭамара ҳәа ашәа ыҟан, уи Нхыҵ Кавказ артәоуп. Иҟалома акуплет? Ишәгәалашәома амотив шыҟаз, шәгәалашәома ажәақәак? Исгәалашәозар исҳәоит, ажәақәак сгәалашәоит. Ааи, ишәҳәеит. Бызбарац Асҭамара, сҳәалак деиуашь снеиуан, ԥхаҿакара цымԥхашьауата, Аиса ақыҭан аҳардаз ҳәа абас иҟан. Уаҳа сгәалашәом. Рамина, иҟалозар ашәак дҳарҳәап уажәы, анаҩс, ҳара абадырып егьырҭ алахәылацәа, хьыӡҳәала ҳрацәажәап. Ибзиоума уажәы ашәа? Амра икылап ада скылоит, амраҿ адунеи лашоит, сжьаҿа ихызгар ба бысԥылоит, исоурызеи бзиа бызбоит. Аҵарақәа шәеидыргоит, урҭ рыбжьы хагәыҭнагоит, уа уажәақәа мҵәыжәҩа иасырҭоит, исыздырам исурауа. Шьыжь абаҳчаҿ ашәҭқәа ҵысхуеит, мышра илаҳуа агәра згоит, быхьӡ ҳәаны иныҵак ҿысҭуеит, исоурызеи бзиа бызбоит. Са сгәы иҭоу абас, абас ҳәа џьара инасҳәар инырҵоит, аӡәы заҵәык уа иуасҳәоит, исыздырам исурауа. Ажәа ԥшаҳәқәа есымша еизыскуеит, даргьы сзааиуашәа сдырбоит, ирылху сажәеинраала бзыскуеит, исоурызеи бзиа бызбоит. Амра икыло уа дыскылар, уи дҭашәоит уара улашар, сыбла иҭышьҭыр уа уқәгылар, издыруада бзиа узбар. Уажәшьҭа ҳрабадырып алахәылацәа, дасу рыхьӡ, рыжәла ҳрацәажәап. Бзиоума? Марина Ҵышәба. Марина, шәара шәабанхо? Сара Оҭҳара сынхоит, Гәдоуҭа аус зуеит. Оҭҳарантәи Гәдоуҭаҟа шәаауама? Иашоуп. Ааи. Шәыхьӡ, шәыжәла? Сара Бигәааԥҳа Наҭела, аха зегьы Татасик акәны ирдыруа иҷыхьӡы. Сара сықәтәылтәуп схаҭа, аха Гәдоуҭа срымоуп, Риҵа ансамбль салоуп. Сыԥшәма. Шәабанхо? Гәдоуҭа, аулица Чгәбар, 9. Сасра ҳашәызнеиуеит, адресгьы ҳашәҳәеит. Бзиала шәаабеит. Шәара Риҵа ашәа шәҳәоижьҭеи заҟа ҵуеи? Риҵа ашәа сҳәоижьҭеи 89 шықәса аахижьҭеи Риҵа соуп. Егьыс сара аҳәынҭқарратә ансамбль ашәаҳәареи акәашараҿы сыԥшәмеи сареи ҳаицыкәашон, аибашьра дҭахеит, рыцҳа, иара, Рауф Дасаниа ҳәа. Ҩыџьа аԥацәа ҳамоуп, сымоуп, аҷкәын аиҵбы ԥҳәыс дааигахьеит, ҩыџьа аӡӷабцәа моҭацәа сымоуп. Аиҳабы макьана дхәыҷуп, 50 роуп ихыҵуа, аӡәгьы дааимгаӡац. Аҭыԥҳацәа, аҭаацәара иаламлац шәыҟазар, абар арԥыс дыҟоуп. Ишәыгымзааит шәыхшара, шәмаҭацәа. Иҭабуп даараӡа, иҭабуп. Са Сгәынԥҳауп, Аида сыхьӡуп, Сҷандаратәиоуп. Ҷандарантәи шәаауама, Риҵа ашәа шәҳәар? Мамоу, сара Гәдоуҭа сынхоит. Шәҭаацәароума? Ааи. Ахшара шәымоу? Аӡӷаб дсымоуп. Абри аинструмент ашәырҳәома, ишәзырҵада? Сара ари музыкальный училище сҭан, аибашьра ианалага, нас зегьы ишыжәдыруа еиԥш, аҩны сыҟан, уи аамышьҭахь Ҷын Гәынбаҳа даан. Убри сибеит. Нас сигәаԥхеит, ашәа бзианы ибҳәоит, иҳәан, симаны ансамбль Риҵахь снеит. Убри аахижьҭеи убра ансамбль аҿы аус зуеит сара. 33 шықәса ҵуеит ансамбль Риҵа аус зуеижьҭеи. Даараӡа шәҵоуп, 33 шықәса ашәа шәҳәоит ҳәа уаҩы изҳәом. Шәыуашәҭынхара ачарақәа рҿы ишәмыҳәаӡои ашәа ҳзышәҳәа ҳәа? Ус ҳцалоит ҳара, нас, ансамбль иалақәа ҳҽааидкыланы егьины ашәа ҳҳәоит аԥсуа шәақәа. Ишәырԥшӡоит ачара. Иҳарԥшӡоит рчарақәа, ааи. Сара исыхьӡуп Алиса, Сӡаӡариаԥҳауп, Лыхны сынхоит. Ажәбатәи акласс сантәаз, саныхәыҷыз аахижьҭеи ашәаҳәара бзиа збон, акәашара. Ажәбатәи акласс сантәаз дыҟан акомпозитор аԥсаҭа бзиа Гиви Ванача, ашәаҳәара ҳирҵон ашкол аҿы, апианино сырҳәон, бзиа збон, убра сибеит. Ажәбатәи акласс сантәаз аахижьҭеи Риҵа ансамбль салалеит, ашәаҳәара салагеит. Усҟан ачамгәыр умак исзырҳәомызт, сара сқәыԥшын. Бигәааԥҳа Нателлеи Аида Гәынԥҳаи абас рыбжьара снатәаны снарыхәаԥшуа, убас ачамгәыр арҳәашьа сҵеит. Шәгәы хымшәаӡои ашәаҳәара? Мамоу, сгәы хшәаӡом, ашәаҳәара сгәы зҳауеит, бзиа збоит, сансамбль цәгьалаҵәҟьа бзиа збоит. Сара Быҿԥҳа Милиа, Анцәа иҭабуп ҳәа иасҳәоит, сара абри аҩыза занааҭ ахьышьҭысхыз, абзиабара сзыркыз рызегьы сырзыразуп. Нора Чамагәа лганаҿы стәан, сылҿаԥшуан, илҳәоз, илуаз зегьы, убри зегьы зҿысҵааз лара лоуп ашәаҳәара аганахьала. Нас ажәлар рашәа абзиабара вообще издыруаз џьысшьон, иара закәызгьы сыздырӡомызт, уброуп иахьеилыскааз. 1970 шықәса аахижьҭеи убра ансамбль аҿы ашәа сҳәоит, уа сыҟоуп. Акәашарагьы ашәаҳәарагьы, нас абас. Саб цәгьала аԥсуа шәақәа, ажәлар рашәақәа бзиа ибон, Аиба ахаҵа. Сан аҩбатәи абжьала иацлырӷзон иара ибжьы пан цәгьала, оумашәагьы избон, сыхәыҷын, аха оумашәа избон абри ахаҵа актәи абжьы, сан аҩбатәи абжьы иацылҳәо убас иԥшӡаны ирҳәон. Ҳанааилатәалакгьы капеиқәак ҳаҭан ҳдыркәашон егьиун. Сара санду Шьафиа Ҭырқьԥҳа даара дыԥҳәыс џьбараны, дӷьеҩны дыҟан, алыжьацәгьа ҳәа илышьҭан, аха апандур лырҳәон. Апандур изакәу сыздыруам, апандур излеиԥшымгьы уамак исыздырӡом. Дара апандур ҳәа ауп са слымҳаҿы изнеиз, сыхәыҷӡан даара изакәыз сзеилкааӡомызт, аха илырҳәо саҳахьан, лпандургьы даара лассы аамҭа иҵәахны ҳаман, нас ихьҭа сыздыруам, ибзианы ашәа ацылҳәон. Шәанду. Лырҳәон, ааи. Сан агитара даара цәгьала ибзианы дыхәмаруан, лхатә ашәақәа илыҩуан, егьылҳәон, иҭыхымқәагьы исымоуп, егьиуп. Умаӡак иԥхасшьон абри иаалыдгылан ҭырхны, аҭоурых аҿы дынхар ҳәа сшәозшәа, абыржә даара дхьаазгоит, ихьаазгоит, убысҟан амҩа ахьлысымҭоз. Исхыԥхасшьоз сыздыруам, сан агитара рҳәон ашәа лҳәозар, убри исхьаауп цәгьала. Иҟалома Таиф Аџьба иажәақәа рыла ихсыркәшаз? Ибзиоуп. Ашәа ԥсаатәуп, иҟоуп уара уҿы, иҟоуп сара сҿы, аԥшқақәа хнахуеит ауаҩытәыҩса игәаҿы, ԥсра ақәымзааит ажәлар рашәа. Сҳагыԥҳауп, Лиана сыхьӡуп, саҷандаратәуп. Риҵа ансамбль салалеижьҭеи ҩышықәса роуп иҵуа. Шәара Ҷандарантәи шәаауама ашәа Ҷандарантәи шәҳәарц саауеит, азыҳәан? Аиеи. Уи шәцәыуадаҩӡами ақыҭаҟынтәи ара? Сцәыуадаҩӡам. Ансамбль ахь шәнеира шԥаҟалеи, шәназгада? Нас саб ашәа иҳәон, Анатоли Хагба. Аха. Убыс Анатоли Хагба иԥҳа шәоума? Соуп. Аиеи, убыс сааин, сшәыдышәкылом ашәаҳәара сааит сҳәан, бҳа даҳкылоит рҳәан, срыдыркылеит. Сҳагбоуп, Алик сыхьӡуп, Дәрыԥшь ақыҭа сатәуп. Ансамбль аҿы акыр ҵуама ашәа? Хышықәса ҟаҵоит шьҭа. Аучилишье сҭан саргьы, аиҵб Сира, Чамагәыԥҳа Розагьы убарҭ рҿы. Сара Скобниуп Леон сыхьӡуп, Шьырхатәиуп. Нас, Леон, ишԥаубо аиҳабыратәи абиԥара ашәа рыцҳәара? Даараӡа исгәаԥхоит. Сара ансамбль сааиаанӡа ашкол аҿгьы ҳаман ашәаҳәара, аабатәи акласс инаркны саргьы ашәаҳәара салан. Ашкол аҿы ҳазцыз Цәеиба Диана лоуп. Аԥсуа жәлар рашәақәа рахьтә еиҳарак арбану угәы зхымшәо? Сара «Аамҭа цоит» абри ашәа сымоуп. Иҟалома цәаҳәақәак? Аамҭа цоит, ицоит ихалан, бара сбышьҭоу бызбаӡом, сылаӷырӡқәа цоит ишьҭалан, уаҳа ажәакгьы сызҳәаӡом. Сара Сыбар Зани Антипа сыхьӡуп, Дәрыԥшь ақыҭан Уамашәагьы ирбаргьы ҟалоит, аха ачараҿы саннеилакгьы, абри ашәаҳәара ахы ыҟам, нас акы дақәшәома, аҽакы, нас аԥшәмагьы аҩны санааилак акрысфон. Аҩны ачараҿы уҟаӡам, иаҳа сыркуеит. Ашәа анышәымҳәо, аппетитгьы шәымаӡам. Ааи, убас бзиа избоит. Ҳаныхәыҷыз инаркны ҳашәаҳәара, ҳакәашара ус иҳамоуп. Аҩны акы шәанаҿышәҳәалома ашәа? Акы, аҽак скызар исҳәароуп, егьи, нас сеидроу, ус канызуа, аандак скуама, аҽакума, мхы зҭом, ашәа анысымҳәо сыԥсуеит, абри иҟоуҵо. Иблахкыгоуп уара убаҳча иԥшӡаӡа, ибзырҳагоуп умра еиқәхо еихаӡа. Уеинкыла уаҿуп стәыла зҳара, ҳаршьыри са сукәыхшоуп Аԥсынра. Уеинкыла уаҿуп стәыла зҳара, ҳаршьыри са сукәыхшоуп Аԥсынра. Ухьӡырҳагоуп уԥсыршьагоуп сгәаҵаха, игәыҭкагоуп умра еиқәхо еихаӡа. Уԥшӡара сызбоит сара сгәазхара, ҳаршьыри са сукәыхшоуп Аԥсынра. Уԥшӡара сызбоит сара сгәазхара, ҳаршьыри са сукәыхшоуп Аԥсынра. Я люблю тебя безмерно, ты мать моя, твои горы, твоё солнце и поля. Своей красотой мне славишься, я без тебя жить не могу, ты моя. Своей красотой мне славишься, я без тебя жить не могу, ты моя. Абхазия, край любимый мой, край чудесный, край прекрасный, расцветай среди всех братьев, расцветай. Край чудесный, край прекрасный, расцветай среди всех братьев, расцветай. Расцветай среди всех братьев, расцветай. Расцветай среди всех братьев, расцветай. Сара Сӡиӡариоуп, Иура, Лыхны сиит, 36 шықәса рзы. Дәрыԥшьаами ашкол 11 класс уа салгеит. Қарҭ институт ҳгароуп рҳәан, иааит аҷкәынцәа, сҭынхацәа, иҟан. Сцоит ҳәа сгәы иҭаз, сан ус лҳәеит, уара, лҳәеит, ами, уаб арра дҭахеит, лҳәеит. Шәаб арра ду аҿы дҭахаз. Иахьеиԥш исгәалашәоит уи. Арра дҭахеит, уара уахь усзышьҭӡом, лҳәан, Қарҭ еилалан аҟами, амца адыркуа иалаган. Мызкгьы мҵӡеит, арра сыргеит. Арра сыргеит, Севастополь сақәшәт. Севастополь снеит, аха еилаԥыххааны сыхшара сыздыруам. Севастополь Черноморский флот ҳәа иҟан ансамбль. Убри, ну, ааԥхьара ҟарҵан, Ус ашәа сҳәон. Арра аинститут сҭалт, Горки ихьӡ зхыз. Аԥсуа бызшәеи алитературеи убри аганахьала. Арҵаҩратә институт. Да, да. Заҟа шықәса шәхыҵуа еилыскаар сҭахуп, заҟа шықәса. Сароу? Ааи. Ну, ишәымԥхьаӡо, 36. Ус анакәха, 90 шықәса шәхыҵуеит ҽааны. Усоуп, усоуп, саргьы исҳәо иахсыркәшоит аамҭа. Гарик сыхьӡуп, сдасаниоуп, Жәандәрыԥшьтәиуп. Ҳаныхәыҷқәаз ашкол ҳанҭала инаркны Жәандәрыԥшь ахор еиҿкааны иҟан. Сыбра ашәаҳәарагьы акәашарагьы хәыҷык ҳаланагеит. Ашьҭахь саҳәшьа ду абалалаикала рҳәон, убри абалалаика арҳәашьа слырҵеит. Нас агитара хәыҷык шьҭысхт, егьи 7, нас 6. Нас санжыҵәҟьа музыкальный стан Аҟәа, училище, аконтрабас сырҳәон. Ҩышықәса, нас ара санца, санаа уаҳа сашьҭамлаӡеит. Ансамбль Риҵа уаанӡагьы салан сара, абри Костиа учительс дҳаман аамҭала Аҟәа. В общем, Ваниа Шамба дҳаман, егьи Гәымбра, изхысҳәаауа хәыҷык сааԥсарақәа ауп, анырцәгьы срыццакхьан. Аха уажәы ааигәа саҟәыҵын саан, Гарик Ӡиӡариа иҳәеит, уара аҩны уқәтәоу аҵкьыс егьи ҳәа изхысҳәаауа сымҩахыҵын, абригьы џьара икҿажьны ҳаремонт ҟаҳҵахьан, егьихьан, иахыҵуа аума, ахыҵуеит иара. Иахьӡу иара? Ну, контрабас урысшәоуп, аха егьыс абык ҳәа иашьҭоуп. Ҟазҵаз ҳаизхьыкәуп, амаска ҳәа дыҟан, аамҭала далан иара ахор, ажәытәқәа, Сангәылиа Шураагьы ҳәа дуцәа сырхаан хәыҷык. Абри иароуп иҟазҵа ҳәа абас сҳәауа сыздыруам. 60 шықәса еиҳауп, 60 иахыҵуеит. Бигәаав Виктор сыхьӡуп, Лыхнытәуп. Ашәаҳәара ҳәа иҟоу са саннеи, саналага, Лыхны ашкол санҭаз, убысҟан аахижьҭеи, нас 49 азы аррахь сцеит, арра сыҟан санааи, жәа-класск рылымҵыз аҵарахь салагеит, аусура салагеит, аинститутқәа акы салгеит, ҽакы салгеит, нас 36 шықәса аҩнуҵҟатәи аусураҟны аус зуит. Абыржәы 2008 рзы ҳәа сусқәа зегь ҟаҵаны аҩны стәан, шьыжьы сызтәаз умбакәа, сҩызцәа бзиақәа неин, уара ашәа зуҳәо ҳадыруеит, иухамышҭӡар зынӡак ирҳан, снарган 2008 аахижьҭеи ансамбль Риҵаҟны сыҟоуп, саарыкәхшоуп саҳәшьа, саарыкәхшоуп саҳәшьа. Уара ԥсыхәа ҳамазар рҳан, арҭ зыбжьы паны изҳәо рышҟа зны сиргоит, нас ани хәыҷык зыбжьы ду рышҟа сиргоит, абжьара сынхеит. Зегьы удыруеит. Анахьгьы, арахьгьы. Сара еиҳарак ари акультура бзиа избоит, уи нас ҳаныхәыҷқәаз ашкол аҿы ашәа ҳҳәон, аҩны ҳааиргьы ашәа ҳҳәон, егьиуан. Иаҳа аспорт аганахьалоуп сара хәыҷык ицәаны аус сухьеит, абри ауп исҳәар исҭаху. Иарбан спорт ахкы арбану? Зхы иақәиҭу ақәԥара ҳауп, абри иакәым сшәмырҳан уажәы. Еиӷьуп шәареи ҳареи аимак ҳмоур, мамзар. Смарыхә Бабџьуб исыхьӡуп, Аацы сиит. Гарик Ӡиӡариа абрахь Гәдоуҭаҟа иулшозар абрахь уаҳзааир бзиоуп егьи иҳәан. Нас мап сымкӡеит саргьы убра, иахьа уажәраанӡа убра сыҟоуп, ҳазынтәыкгьы пату еиқәаҳҵоит, ҳаицышәаҳәоит, ҳаицыкәашоит, абас ҳаицуп, иҭабуп ҳәа расҳәоит зегьы. Сара ашкол санҭаз нахыс аахижьҭеи абри акәашара бзиа избошәа сҟалеит. 58 шықәса рзы раԥхьатәи аконцерт Қарҭ акәашара аганахьала иаҳман. Убра акәашаны ҳааит, аха нас абри ашәаҳәара иаҳа исгәаԥхо салагеит. Аха сыԥхашьа Мырзен-Рца усҟан абра Дәрыԥшь изыҟаиҵон, ашкол зегьы изыҟаиҵон. Ари Хьмор Сусовна ҳәа Гәымԥҳа класс руководительс дҳаман. Ами ашәақәа сҳәашьа лаҳазаап. Абри ибжьы бзиоуп, ашәа иҳәоит лаҳан. Ара уааи, ҳәа, иарцәгьоуп, ҟазшьақәак имнараӡеит. Шәақәак аасирҳәан егьин, уара утәы абрахь ауп иҳәан, ашәаҳәара сааиган сгәгьы ааҭигеит. Ус ашкол санҭаз нахыс салагеит. Нас ақыҭаҿы иҳаман ҳарҭ колхозный хор, колхозтә хор. Убрантә убас исаҿыз аррагьы сцеит, убра зегьы ансамбль ыҟан, убрагьы салан, арра салгеит. Сааит, нас институт ҽакы стәалан. Убра институт стәан, убрагьы ахор ыҟан. Арахь интәазшәа уа саннеи, сара заа сызгәаԥхаз, уи ихы иҭахоз сыздыруам. Ӡӷабк димазаан, абри дугар, иҳәеит, амашьына узаасхәоит, аквартирақәа узаасхәоит, иҳәан. Зегьы иҳаз аника, са ԥарала саукәа сыҟоума, что я продажа, что ли, абхазец? Егьин схашәа ҟасҵангьы, в общем, уаҳа. Шәаагыл, шәаагыл, уи аинтерес зҵоу акы шәгәалашәеит. Ҭыԥ. Нас дшәымгаӡеи уи аԥҳәызба? Ааи, дазгәазикази, сажәызгьы зегьы кажьны сааит. Сара смашьынагьы цеит, смашьынагьы цеит, сыквартирақәагьы цеит, синститутгьы лкааит, ҩымзар шьахьа дылкаан дыԥсит. Уааи, уи, нас шәахьымхәӡои, шәахьымхәӡои? Еи, шәаха сымазар. 41 шықәса, 41 убӷа, 81-й год, с начала 82-го, январь месяц, абри ансамбль Риҵа убра сааит. Убра санааи, ашәаҳәацәа бзиақәа ыҟан, иахьа иҳацӡам ара, срықәсоуп, уа Дончик рыцҳа дыҟан, Баӡба Виталик шәышықәса ниҵамшәаӡааит, Гәымба, Ҷынрна Леид ҳәа иаҳҳәон, егьи Толик рыцҳа, егьи иҟақәаз аҷкәынцәа, шәҩык-бжьык аҷкәынцәа рызегьы иахьа иҟаӡам. Сеиҭ аха уахь рхымҵан. Ҳарҭ абри ансамбль Риҵа убас ҳаҟоуп. Абри ҳара ҳахьтәоу ҳаҩнуҵҟала убра ак ҳаӡбозар, акы ҳалацәажәозар, убра ҳахьтәоу иаҳҳәоит, уи ала ҳагьалгеит. Ашьоукы-шьоукы убас иҟоуп. Абри аиҳабыра зегьы иуҳәан, иуҳәан, исҳәан. Убри ҳара иҳамаӡам, иаҳмоу Анцәа. Ҭыӡшәа шәымаӡам, иҭабуп идуӡӡаны. Уажәы амузыкатә ааҭгылара ҳамоуп, иарбан шәоу ишәҳәо? Аиба изкуп ажәлар рашәа иаҳҳәо. Шьҭа зҵаарак сымоуп. Иарбан концертқәоу еиҳарак шәгәалашәараҿы иаанхаз? Аибашьра анеилга ашьҭахьоу? Аибашьра анеилга, мамзаргьы аибашьра ҟалаанӡа, даараӡа шәгәалашәараҿы иаанхаз иарбану? Ҳконцертқәа имҩаԥаҳгоз зегьы ҳгәалашәараҿы иаанхон. Ибзианы имҩаԥаҳгон, иалхны ҳаус ҳәа исгәалашәом, ианакәызаалакгьы асценаҿ ҳаннеилак, ибзианы ашәа ҳҳәар акәын. Аибашьра аамҭатәы ҳҳәозар? Аибашьра аамҭазы аибашьцәа ирызкыз ашәақәа ҳҳәон, ауазашәақәагьы иит усҟантәи аамҭазы, Зураб Малиа иҩит, убри иҷкәын данҭаха, убригьы ҳҳәон, убри ашәа. Уи иарбан шәоу? Уцәа сарԥыс ҳәа. Азапись ҟарҵахьеит, абрахь Шәача ҳганы иаҳдыркыҵит, Кәасҭа Ченгелиа данҳацыз. Зԥа дҭахаз аб иҩыма? Ааи, Зураб Малиа иԥа данҭаха, абри ашәа иҩит. Иԥа заҵәы. Ааи, иԥа заҵәы. Иааганы иҳаиҭеит ансамбль аиааираҿы, Кәасҭа Ченгелиа дацхрааны, ҳапрограмма иагәыларгыланы иаҳҳәо ҳҟаиҵеит. Ацәаҳәақәа ҳзышәҳәар изеиԥшроу, сара исмаҳаӡац. Ус иашәамкәа исҳәап, ажәала. Ишәангьы ишәҳәа. Иара иашәаны исҳәон, сара соуп исҳәоз. Ишәҳәа куплетк. Уцәа сарԥыс, уцәа сымалықь. Абас ицоит, изхап. Улахь еиқәнаҵоит. Аибашьра аамҭазы аус шәуаӡомызт, аха аибашьыҩцәа рзыҳәан, ргәы шьҭыхра азыҳәан шәцон, Анатоли Алҭиԥагьы дшәыцын ҳәа шәҳәон апрограмма ҳалагаанӡа. Хәыҷык убри аамҭа еиҭашәҳәа, аамҭазы иҟаз. Убри аамҭазы иҟаз. Аибашьра аамҭазы есымшагьы ҳаргон, ҳнеиуан, ашәақәа рзаҳҳәон, аибашьцәа џьара иахьыҟоу рҭыԥқәа рҿы ҳнеины ашәақәа рзаҳҳәон ирацәаӡаны, иара аибашьра иалиааз ашәақәа рацәаны усҟан иҟан. Иалиаақәаз ҳҳәон, Кәасҭа Ченгелиа иаԥиҵақәаз, Тота Џьопуа иаԥиҵақәаз, Алҭиԥа иаԥиҵоз ашәақәа, нас ус хатә гәаԥхарала иаԥырҵоз ашәақәагьы, егьырҭ, нас ашәақәа зыҩуаз цәырҵит иҿыцқәаны. Убас иаҳҳәон, иара убри аамҭазы абарҭ ажәлар рашәақәа уаанӡатәиқәа, иахьаз афырхаҵарақәа згәылшьуа иҟаз, убарҭ ашәақәагьы рзаҳҳәон. Ԥшькьаҿ-иԥа Манча ҳҳәон, абра Лиосик ибзианы иҳәон, Толик Хагба, рызегь алахәны. Убас Аиба иашәа, рызегьы абри афырхаҵара зылшо иҟаз ашәақәа агәыларгылан иаҳҳәон усҟантәи аамҭазы, Аԥсны иазку, аԥсадгьыл иазку ашәақәа иаҳҳәон ирацәаны. Нас ашәақәа зегьы зеилыхка уҭаху ауаҩытәыҩса игәаҵаҿы ииуеит, иара аибашьра аамҭазы иатәыз ашәақәа гәыларгылан иаҳҳәон ҳара. Убас рымҳәаӡоз, абри Рамина лызҵаара иацҵаны, ишәҭахызар шәаргьы аҭак ҟашәҵар шәылшоит изҭаху. Ар еибашьуан, ҳабыџьцәа ӷәӷәон ҳәа, аибашьраан ашәаҳәара ишԥазыҟаз? Иаамҭазма? Ашәаҳәара ргәы шьҭнахуан. Аибашьра ицон, аибашьра ҳҿаԥхьа иҟан, Гагра анырга, нас иаҳа аиааира ушьҭа ишаҳгоз агәра ргон аибашьцәа. Аха ашәа аӡәгьы дыгәҭасӡомызт. Ашәа ԥхьаҟа дагоит аибашьрахь дцозар, амца дагәыланаргыло далнагоит ҳәа ишырҳәо еиԥш, убас исҳәоит сара, убас сазхәыцуан, аибашьҩы ашәак иара ихаҭа игәаҵаҿгьы иҩуа. Абри аибашьра данцо, амни ашәа ихаҿы ицәырҵуеит, ианиҳәо ыҟоуп убас аибашьҩы. Игәы азыҟаҵан дфырхаҵаха дцон ԥхьаҟа. Аибашьҩы дарбанзаалак ԥхьаҟа ицон, уа акәашарақәа рылаҳҵон. Рома Жьиба дҳалагылан, абри аибашьра ахьынӡацоз иаҳзаирҳәон аккордеон, абарҭ аԥсуа жәлар ашәақәа иаҳҳәақәоз, авторцәа иаԥырҵаз ашәақәа иаҳҳәоз рызегьы, иара аркәашарақәа аниҳәоз, аха ашәаҳәарахь иҽеиганы ишаҭахыз еиԥш, дрылагыланы ашәақәа ҳзаирҳәон, ҳазегьы ашәаҳәара ҳгәаԥхо, аибашьцәа раԥхьа ҳгыланы ашәа ҳҳәон, акәашарагьы дәықәҳҵон, аибашьцәа кәашон иқәланы, ҳаргьы ҳрыцкәашон, ргәы зыҟаҳҵон, абас ргәы шьҭаҳхуан, убас ҳрылагылан. Аԥҳәызба ар рымаҭәа зшәу ҳҳәоит. Аибашьра иалиааз ашәа ахкы рҳәоит, аӡӷабцәа ҩыџьа ирысҭеит, Аида Гәынԥҳа, Алиса Ӡиӡариаԥҳа. Ишԥалашәхәа шәрепертуар? Иҿыцу ашәақәа ԥышәҵома? Иҿыцу ашәақәа гыло-ҳаргылоит, ианакәызаалакгьы ицәырҵыз ашәа ҳара ҳансамбль ирызҳәо, ҳара иҳаҵанакуа ашәақәа ҳадҳкылоит, иҿыцны иаҳԥыло ашәақәа. Изҩуада абыржәы? Аҿыц арепертуар шәымоума? Зураб Мал иашәақәа маҷымкәа иашәақәа ҳҳәоит урҭ. Кәасҭа Ченгелиа иара иахьа дыҟаӡам, аха иашәақәа ҳҳәоит. Аибашьра аамҭазы ииз, уи ашьҭахь ииз алирика ашәақәа. Зынӡаск рызегь иҿыцу ҳҳәо. Шәымоума? Премиерак шәымоума? Алирика ашәа. Иҟоума бзиа ижәбо, ижәдыруа ашәақәа, ажәлар рашәақәа, амала шәрепертуар аҿы ишәымҳәои? Ишәымҳәо. Ҳрепертуар аҿы уажәы иаҳҳәақәо аҽагашәа ҳәа иҳамоуп, абри Рашьа ҳәа изҿу ашәа. Убри ҳамоуп, Кьараз арашәа ҳамоуп, ажәлар рашәақәа рҿынтәи. Абра аиҳабацәа шәтәоуп. Иҟоума ашәақәак шәара шәгәаларшәараҿы инхаз, шәандуцәа, шәабацәа ирҳәоз? Куплетк иадамзаргьы ҳгәалашәыршәа, уажәы ааигәа исҳәон, абри Луман илра џьынџьыхәандаз ҳәа жәытә ашәак џьара слымҳа иҭасхьеит, аха уаҳа аӡәы иҳәо смаҳац. Ус еиԥш џьара акы жәдыруазар? Уасил ҳәа дыҟан Гәырцхьиа, са сихаанӡа дыԥсхьеит, аха абри Абгара арашәа ҳәа. Ҳгәалашәыршәа. Сабду заҟаҩы ихылҵ басҳәап, 16-ҩык тәон знык. Ашәа рымҳәар иауӡомызт. Сабду иоуп исгәалашәо, даԥсуа хаҵан. Инамыс ыҟан, ипату ыҟан. Аԥхьатәи иԥҳәыс иааигаз уи адунеи анылԥсах, нас хәаԥтәи дааигеит, 115 шықәса дхыҵуан адунеи аниԥсахуаз, 115. Ихьӡ ижәла, шәабду ихьӡ ижәла. Ӡиӡариа Дахәас. Шәани шәаби? Саб рыцҳа ами ашәа иҳәон, сан агитара ларҳәон, апандура ларҳәон, укараха уааины ашәаҳәара акәым, аԥсра акәын, сан крымфо бара нанцеи, сан нан ҳакәын ишасуаз. Бара нанцеи даҟами, акрымфо са, ушьҭан, ушьҭан ҳәа иҳамаӡамызт, иабо. Амла ҳанааилак, ашкол аҿынтә санааилак, снаԥшы-ааԥшуа аҟами, ҵәак-ҳак ҳфар иаҳфеит ауп акәым, нас аами, џьара қашьк ҟалҵар, уа иамаӡамызт аџьыкхыс. Дынатә ачқәра иалхны, ақашь, аџьыкхыш амаӡамызт, амасла захьӡу, амасла уажәоуп афара ҳаналага сиуашьа. Џьара абас кәтык анылҵлак ҳазыҳәа, сан, саҳәшьеи сареи ҳаҟан. Уи еиҳа еиӷьыз аԥсҭазаарагьы ыҟаӡамызт. Акәты лшьын, амахәқәа абас наларкьакь-ааларкьакьан иҟаҵаны иаҳфон. Иаҳцәынхаз акәын сан илфоз. Убас еиԥш аҭагылазаашьа ыҟан. Акы умнеир ҟалаӡомызт колхоз ахь. Нас ҳаргьы ҳаргон. Заҟа рзы дҿыхоз шәан? А? Заҟа рзы дҿыхоз, заҟа рзы ашьыжь? Уи хәланы. Нас аколхоз аҿы иарбан усуз иҟалҵоз шәан? О, уатонг, алопатка ктәын, ацитрусаа ааӡараҿы, аҟанҷ, уи исҳәоит ҳәа салагар, урҭ ҳара убрантә аҟанҷ абӷьы ҟәшәаны, ҳаҵаланы, ихамҩаҿынӡа иааҳгон, ибжьоу уи нас леилдыруан. Ашьҭахь аелектричка анааиуа убра ҳақәтәан, аелектричкала ҳлыбаан ҟанҷ ҳааӡон. Уи умааӡар ҟалаӡомызт. Ацтәы уадыргон, ацтәы. Нан, сан лҳәашьа, уи дызқәшәаны иҟаз. Ихьанҭазма? Оҳо, нагарҭа амаӡамызт, нагарҭа. Ацәқәа скын, схәыҷын сара, сацәамҭа анкаҳалакгьы, нан ҳаҿысҭон, иҟалеи, бааи ара бааи сҳәон, нас сан амни ацәамҭа шьҭыхны еиҭа аҭыԥаҿы инаганы акаҳҵоит ҳәа ҳаҿын. Ԥшь-калаҭк, уажәы 25, 15 калаҭ ахҭызгоа, ҩ-калаҭк, хә-калаҭк. Ачқәреи. Шәан дыԥҳәысеибан, излеилыскаауаз ала, шәаб аибашьраҿ дҭахеит шәҳәеит. Дахьыԥҳәысеибаз акәызма лҭагылазаашьа ахьыуадаҩыз, мамзар ус иҟазу аԥсҭазаара? Аԥсҭазаара цәгьан. Ицәгьан. Акы, иахьеиԥш исгәалашәоит, ҳаб иашьа Хартониа ҳәа даҟан ами, Лакоба Дыгә ҳәа иан дыԥсит, Чаликәи иареи сареи ҳцеит, амни ақашь ҳфоит ҳәа. Ара ҳанҩеи аҟами, арҭ ара иабаҟаз? Ара шәгыла иҳәан, ҳаиргылан. Шәызлааи иҳәан, абасҭа, шәалга шәца иҳәеит. Убранӡа. Ҳарҭ ҳахәыҷқәа анаами, амни ақашь, уи амҳаҵә абаҟаз, бҩақәак ҳаԥшаан аҟами, иалаҳфоит ҳаҟами, иаҵшьны. Абас аԥсҭазаара. Шәхәыҷраан иарбан шәгәы ззыҳәоз, абас ихьанҭаз ахәыҷра шәалиааит шәара, амамзаарагьы захьӡу жәдыруеит. Шәгәы ззыҳәоз, шәгәы ззыҳәоз шәаныхәыҷыз, исоундаз ҳәа шәзызгәаҟуаз? Абри сызхарыфан сиандаз, сыцәандаз. Ус иҟан, ус. Ус иҟан, сызхара. Аԥсҭазаара цәгьан. Уи аҭагылазаашьа убас еиԥш иҟан. Ну, исҳәоит ҳәа салагаргьы ами. Агәылара унеины, уааины, егьины, анахь, арахь, ами, уааины, ан акруфап, иуформа дыргьы рымаӡамызт. Иахьагьы ҳхы ҳахашшаауеит. Есымшагьы иахьа ҳазхо. Иахьа ҳахашшаауеит ҳарҭ ами. Ҳацәгьаӡам ҳәа шәыԥхьаӡома иахьатәи ҳаԥсҭазаара? Иаҳф ыҟоуп, иаажә ыҟоуп, акрузур, алопатка аҽак иааргаанӡа ҳас уфтәаны иауӡом. Сара агәамбзиара хәыҷык ами, зегьы акоуп, шьымҭан сгыланы ажәқәа рышҟа снеиуеит, анак ҟасҵоит, арак ҟасҵоит аамҭа. Аҵх ишаӡом, ишаӡом, зымбаша ҳәа абас сыхиоуа ахәыцра саҿуп. Аашеит. Амаҭацәа шәымоума? Иоуп. Заҟа ишәымада? Сыԥҳа аиҳабы ами, Дрыԥшь дрымоуп, ԥшьҩык, ҩыџьа аӡӷабцәа, ҩыџьа аӡәы, аиҳабы ами аҷкәын, Москва, МГУ ҳәа абри ҵараиурҭа ду. Убра дҭоуп. Егьырҭ аӡәы сынтәа далгоит, егьигьы уа, аӡӷабцәа ҩыџьа, ҩыџьа аҷкәынцәа. Всё. Ишәыгымзаат агәабзиара, ашықәсынҵыра рацәа, абри ишәҳәаз амла ҳакуан ҳәа даара сгәы ҭнашьааит, уи ҩыза ҳара ҳаԥсҭазаараҿы уаҳа иҟамлаат, ахәыҷқәа қашь иеилаҳауа. Анцәа, ҳала, ҳгәы бзианы, ҳхы бзианы, нас ашьҭахь аибашьра иҟалаз ари иҟалаз уи, нас, зегьы ирдыруоуп. Даараӡа, даараӡа агәаҟра ҳақәшәан ҳаан ами. Анцәа иччахаратәа ҳаҷкәынцәа рыԥсы сакәыхшоуп, иҭадырцәит, аԥсы ыҟоуп рҳәоит даҽакы. Рыԥсы иабаат иахьа ҳара ҳхар ҳамаӡамкәа ҳаҟоуп. Ҳаидгыланы, намысла, патула, аԥсшәа еибыҳәаны, уара, сара, бара ҳәа акәымкәа, ҳнапы еикәыршаны, абас срыдтәалан, иахьа столк аҿы срыдтәалан, ԥшьҩык тәон, саргьы снеины. Абарҭ цоит, аха ари иакәу, ари иакәу, изымаауада? Гәыԥ, гәыԥ, сгәы ԥжәон, сгәы, ҳаҷкәынцәа аиааирагьы ҳгеит, иахьа нахьхьи итәоуп ами, уажәыгь ахәыцра иаҿуп абрахь, Қарҭ. Џьандаба рҭыԥуп. Џьандаба рҭыԥуп. Шәабацәа, шәанацәа, шәабдуцәа ашәақәа шәаныхәыҷыз шәымҳәеи, исгәалашәон сара, ну, Мгәыӡырхәатәиуп сара. Ацаныҳәа анҳамаз, аҳәса зегьы еизон, ицон, ӡеиуауа, ӡеиуауа. Ӡаари кәакәа быркылкашь. Убри убас бзиа избон саныхәыҷыз. Уажәы ашәа аамҭа ааит, даҽа шәак шәҳәар ҳҭахуп, иахьӡи ишәҳәо? Уамшыбзиа, сыԥсадгьыл ҳамоуп. Ари Владимир Снаиа иҩит ашәа, ажәақәа Мушьни Миқәа итәуп. Шәгәы ишԥаанаго, еиҵагылоу абиԥара ажәлар рҟазара аҵареи ацҵареи рзы агәацԥыҳәара роурц ишԥаҟаҵатәу? Есиуа ашкол аҿы иааиуа иҿыцны, убарҭ абри ҳара нас ажәлар рашәақәа, ажәлар ринструментқәа нарыдкыланы ахәыҷқәа идҳарҵозарц ҳахәҭоуп, абжьы раҳарц ҳара ҳажәлар ринструментқәа инырмаҳауазгьы ыҟан аамҭа. Иаԥшраз иԥшразгьы рыздырӡомызт. Уажәы ирылаҳгылоит иахьабалак, ашколқәа рҿы иҟоуп, ицәырыргақәеит. Абгархәықәгьы шәымоуп. Сара абгархәықә исымоуп, аинструментқәа, аҩыма, ахыма, ачамгәыр, абарҭ еидкыланы исымоуп, ЮНИСЕФ ҳәа иҟан, иаҳзаархәеит ашкол аҿы. Абгархәык ада даҽа ақыҭақәа Гәдоуҭа ирымоума убри аҩыза акласс? Гәдоуҭа, урҭ уи иҟара, иҟоуп, актәи ашкол аҿы идлырҵоит Тарба Асҭанда, амала нас аинструментқәа рҭ еиқәсԥхьаӡаҵәҟьаз аҩыма лымоуп, ачамгәырқәа лымоуп, нас илымоу ала идлырҵо уи. Нас Гәдоуҭа ирацәаны ирымоуп. Абжьыуаа ирымоу ирымаму ҳдырц азыҳәан абжьыуаа рансамбль ааҳаԥхьар. Нас Мгәыӡырхәагьы ирымоуп ақыҭа. Мгәыӡырхәами ани? Ус шәгәы иаанагоит, ишәымыздаша, аԥсуа жәлар рашәақәа зҳәаша аҿар ирызҳауеит ҳәа. Ааи, ирызҳароуп, ирызҳауеит. Уи агәыӷра ҳанаҭоит, исыздыруам, избанзар згәы каҳахьоу рацәаҩуп. Ашкол ахьынӡаҭоу ирҳәаргьы кыр иԥсоуп. Аинструментқәагьы дырҳәо, ашәагьы рҳәо. Убасгьы ҳазхәыцуан. Сара сгәы убас иаанагоит, иахьа жәлар рашәаҳәара, жәлар рыкәашара аганахьала аҿар хәыҷык иаҳа ихьысҳап ҳәа сгәы иаанагоит, аӡәгьы игәы иалымсааит, сара иашоуп исҳәо. Аҿар рызынтәыкгьы иахьа аестрадахь, аестрадагьы ҳамазароуп ҳара, зегьы-зегьы ҳамазароуп, аха сара сгәаанагара убас сҳәоит, жәлар рышәаҳәара, жәлар рыкәашара, рбызшәагьы надкыланы, ихьысҳа иахьыҟам иаҳәо маҷуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Умак ирҭахӡам ҳҿар, абри жәлар рашәа рыкәашара. Убри азыҳәан иҟаҵатәу ҳәа са сгәы иаанаго, ашколқәа рҿы аԥаса ҳазегьы ҳамдыруеи, ахорқәа ыҟан. Ахорқәа, ааи. Убарҭ ахорқәа олимпиадақәа рыман. Атлантикалахьла ашәаҳәацәагьы, акәашацәагьы, уи ҳара ҳаԥсуа жәлар ирмоуп. Абри ианыҟамла ашколқәа рҿы, абри ианаламга абри аус, ианышьҭырымх, ашәа зҳәогьы даалаӡом. Иахьа Гәдоуҭа араион, схы иадҵаны иахьысҳәо саҭамзааит, аха иахьа Гәдоуҭа араион дызусҭазаалак ашәа дзырҵо цәымзаркны уашьҭаларгьы дазыԥшааӡом. Иҟаӡам, иҟаӡам, избан изыҟами? Убри азҵаара шьҭыхтәуп. Даара ҳаԥхьаҟа ажәлар рашәа еиқәхар ҳҭахызар, акәашара зегьы ирылоуп, зегьы бзиа ирбоит, акәашарақәа рацәаӡаны иҳамоуп, ансамбльқәа, астудиақәа ҳамоуп, Аԥсны ахы аҵыхәа рызегьы, аха ари ашәаҳәара хәыҷык иахьа убас еиқәшәара ыҟоуп. Абарҭ бзиа ибаны иахьа иааиуа иажәыз, абарҭ нахыҵаар, нас уаҳа изыԥсахуа абарҭ рҩызцәа ансамбльқәа иҟалом ҳәа агәаанагара уазхәыцратәы иҟоуп. Сара схәыҷӡам, 74 шықәса сыртәоуп. Сгәы сыхьуеит инсаҳауа, аиаша азыҳәан. Аԥсуа шәақәа, ажәлар рашәақәа иҟоу, абарҭ иҟоу, ихааӡа, иԥшӡаӡа изыҩқәаз, анкьа иҟақәаз акомпозиторцәа ргәы иалымсааит уажәы аҿарацәа аестрада аганахьала иҟаҵаны, иацҵошәа, иагырхашәа, убри сгәы снархьуеит. Сара уажәы аус ахьызуа Гәдоуҭа акабинет аҿы сахьыҩнатәоу ахәыҷқәа иазыҟарҵоит. Сара исмаҳаӡац ԥсуашәак ахәыҷы илҳәо иахьырзаҟарҵо естрада иашәақәа. Избан иара ирҳәои наҟ атәыла, ҳара иаҳтәым атәылатәы ашәақәа, уигьы иуҳәозар, ԥсышәалагьы иныҟарҵо ыҟоуп, аха иара амузыка иҭатәозароуп, иара еихышәшәо ицозароуп, ԥшьышықәса зхыҵуа, хәышықәса, фышықәса, быжьба зхыҵуа рыдыркылоуп. Аԥсуа шәақәа ддырҵар иҟалои? Уи дара ланадырҟәуама? Уажәы даҽа шәак азы аамҭа ааит. Иахьӡу ишәҳәо уажәы ашәа? Ауардын ашәа ҳҳәоит. Ауардын, са суардын, ибзиоуп. нас ҳдырраҭара ахыркәшарахь инеит, иаҳҳәашагьы рацәаны иҳамоуп, шәаргьы ишәҳәаша рацәаны ишәымоуп. Сара, нас уажә Рамина акультура, амузыка аинтерес лымоуп, избанзар лара уи аганахьала дҟазоуп. Сара ажурналистк иаҳасабала аинтерес сымоуп аиҳабыратәи абиԥара рыԥсҭазаара зеиԥшраз, ачаи хырхуазма, аколхоз иалазма, убри аҭоурых аҿы инхоит, убри информациоуп, ҳара ҳархив аҿы, Аԥсуа телехәаԥшра архив аҿы инхарц сҭахуп азыҳәан, ус еиԥш иҟоу азҵаарақәагьы исҭиуан. Иара уажәгьы ҳдырраҭара ахыркәшамҭазы афилософиатә ҵакы змоу зҵаарак сымоуп, агәаҳәара змоу, нас аҭак ҟашәҵар шәылшоит, акы акультура аусзуҩы иҳараку уаҩны ихәаԥшуеит. Уи дӷьалпалуаҩӡам, иабалак зҳәо иакәӡам. Иҽирҳаракуеит. Ус еиԥш дыҟоума иахьа акультура ауаҩы? Абри акультура аныԥсыҽхалак ауаҩы идоуҳагьы ԥсыҽхом. Иламысгьы, иуаҩрагьы хәыҷык акы агны иҟалоит. Анкьа иҳаман, шәҳәеит, аԥсуацәа зыҟәну акультура, шәандуцәа рҿы, шәабдуцәа рҿы ижәбон, урҭ ҵара дук рымамызт, аха рыԥсуара ҳаракын. Уажә ҳаамҭазы дыҟоума уи ҩыза аԥсуа? Даҳцәыӡма аԥсуа? Ҳандуцәеи ҳабдуцәеи зеиԥшраз аԥсуаа ыҟоума уажәы? Убырҭ рыҟамзаара иҟамзар, иҟоуп ҳәа шәҳәозар, уи бзиоуп, аха аԥсуа цқьа даҳцәыӡуа ҳалагар, иҳамоума аԥсуаа аԥеиԥш? Хәыҷык ифилософиатә ҵакы змоу зҵаарахеит, аха убри азҵаара аҭак шәҳәар сҭахын. Ари аԥсҭазаара убас еиԥш иҟоуп. Ҳара ҳанбзиоугьы ҳаздыруам, ҳаныцәгьоугьы. Ауаҩԥсы хәыҷӡак иаԥхьаҟа дхәыцуазароуп. Аб иаҵкьыс аҷкәын деиӷьхозароуп. Убасҟаноуп аиааира анааго. Уахгьы-ҽынгьы, уахгьы-ҽынгьы аԥсуа абызшәа иаҳауазароуп ахәыҷы. Ара хәыҷқәак ами, аргьы смаҭацәа ыҟоуп ами. Абас рымҳәо, алақәа реиԥш срыҿагылоуп. Ишҳәала. Аурысшәала хәыҷык акы рҳәо иналагал, са срыцәаӡом урҭ. Даду, иҟалеи, уи исыхьыз, шәанду шәалҵәара шәалҳәоит. Даараӡа, даараӡа арыцҳара ыҟоуп аҟами. Ахәыҷы иан лбызшәа изымдыруа, иаб ибызшәа, аԥсышәала. Уи иаанаго уи ауп. Зынӡак ҳҭабгаӡеит ҳәа сҳәар ҟалаӡом, уахгьы-ҽынгьы ҳақәԥалароуп. Еиҿаурԥшозар, гәыӷьратә иҟоуп. Ҳчарақәа инаркны салагап ус абзиара аҵыхәала. Агьама амаӡам, иашаҵәҟьоу ҳара иҳаиӷьуп. Абри ауал сықәны снеины, капеиқәак сшәан, абааԥсы, абааԥсы, иныжьны уара ирыҭи, абааԥсы. Ҳаидтәалоуп, ииҳәо саҳауам, исҳәо иаҳауам, ҳхәы ҭҟьеит, ҳхы ӷәӷәацеит. Аҷкәынцәа ашәа зҳәоз ачараҿ ҳаидтәалон аамҭала. Аиҳабы дааины, аԥшәма дааины, сшәыкәхшоуп, счара шәыԥшӡеит, сшәыкәхшоуп ҳәа абас даҳхагьежьуа аԥшәма абас иҳәон. Иара изымҳәогьы ааины иаҳхагылон, ашәа рҳәо иалагон. Уи аҟәыҵит ачарақәа рзы. Аҩнгьы ачаруара ҳаҟәыҵт. Сыздыруам, уи аӷба ҳахьынҳалара иузынкылаӡом, аамҭа иара атәы иагоит, аха сыздыруам, ҳԥеиԥш зеиԥшрахо ас ҳцар. Ҳаиқәзырхо ҳәа ижәбои? Ҳаиқәзырхо аԥхьа иргыланы, 200-ҩык иреиҳаны жәанрыԥшьа аҳәса аазымгац аҷкәынцәа ауп ихыԥаны. Ҳхыԥхьаӡара. Хыԥхьаӡара ыҟаӡам зынӡаск, нас иунугәҭасыргьы цәгьа ирымбо иҟалоит, маҷу, умч анмаҷу. Абас еиԥш иҟоу егьыс, уи нас ус зуа ахшыҩ халахтыр ҟалеит, аҵара дуқәа рҵеит, здырам, аха имгәыӷкәа иԥсхьада. Еибашьра ҟамлааит, ауаа ҳрыламӡааит, егьҳагӡам, ҳрылаӡоит абас ҳазцо ҳалагар. Гәыблра ыӡит, ишәымбаӡои, гәыблра. Ҭынхацәа иаара ицаз ҩымш аанымгылакәа ицаӡомызт адуцәа. Изхара изеицәажәомызт, изхара ус изеидыҵомызт. Уажә ҳсааҭқәа ҳрыхәаԥшуеит, аҳ, сцеит, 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 ус дук ҳамаӡам. Абас иҟалеит аамҭа. Ауаҩы зегь раԥхьа иҳаргылаша, уаҵәахыс ишьҭаҳҵаша абызшәоуп. Ҳабызшәа аныҟам, ҳара ҟалашьа ҳамаӡам. Шьымҭан, еиҳараӡак сара гәыбӷан сышәымҭан, аҳәсақәа, ан иаҳа аҭак лызҵоит абри абызшәа аҟны, ан иақәҷы еиҳа аамҭа рацәала еидуп, еицыҟоуп. Иҟалозар, срыҳәоит сара аҳәсақәа, шьымҭан даныҩагылак лыҷкәын доброе утро ҳәа иалҳәо, шьыбжьон добрый день ҳәа иалҳәо, уаха данлеидыҵуа спокойной ночи ҳәа иалҳәо, нас аԥсшәа излеидыруа, имаҳауазар иабеидыруа? Агьыс аԥсҭазаараҟны ҳарҭ иаҳҳәогьы ҳҳәоит, аха зынӡагьы абри иҽеим амацара ҳалацәажәогьы иашаӡам. Иахьа аԥсуа ҳәа иҟоу иԥсҭазаашьа дзыҟоу, дзыԥсуа, дзыԥсуаму, Ԥсоу унахысны унеир, убысҟаноуп еизнакы инудыруа аԥсуа ҳабанӡареиу. Аха ҳа ҳаиӷьра иҳамоу, ҳахшыҩ еиванамгаат, ҳблахаҵ амыргьежьаат, убри еиқәырханы ҳаԥхьа имҩаԥаагоит. Убри имҩаԥаагара аҳәара амацара акәӡам, аҟаҵарагьы ҳҭаххар, иҵегьы ҳахәыҷқәагьы ацәаҳгоит, ҳаргьы ҳхы ацәаҳгоит. Иҟалозар, убри пату ақәҵаны аԥхьа имҩаԥаагат, но уцхырс сыздыруа ишьҭасҵо, уцхырс ишьҭазҵо абызшәоуп. Абызшәа аныҟам, акымзарак ҟалараны иҟам. Аамҭала убас иҟан, аԥсуа иныҟәашьа, иҽеилаҳәашьа, ҽыжәлома, ҽыжәлома, аԥсуа даауеит ҳәа убас рҳәон. Даҽаӡәы изы иҳәаӡомызт, избанзар, ихы шьҭыхны иныҟәашьа аҿар игылоу, идзырбаша анацәа, абацәа, абдуцәа, андуцәа, абарҭ ирдырқәогьы еидгылар, ҳаидгылар ҳәа зегьы џьара иаша мҩак ҳақәлар ҟалон, аха сгәы иаанагоит. Аишәа ҳанхатәоу аҵәцақәа анаҳго даара ибзианы иаҳцәажәоит, аха уи акгьы алҵӡом, сгәы иаанаго, убри аибарҽхәара акәымкәан ишыҟаҵәҟьоу цқьа, иахьа даара ҳҭагылазаашьақәа уаргәырӷьаратәы иҟаӡам, уи аиаша уҳәозар ҳәа еиӷьуп. Аха избар ҳәа жәытә ишырҳәоз еиԥш, имгәыӷкәан иԥсхьада ҳәа, нас ҳгәыӷуеит, нас ҳшьақәгылоит ҳәа, избанзар ҳара иахьа аӡәгьы даҳԥырхагаӡам, иарбанзаалак, аермангьы даҳԥырхагам, ақырҭуагьы, аурысгьы, аха ҳхы ҳаԥырхагоуп ҳара. Убри ҳаназымхәыц, ахәыҷгьы, ахәыҷқәа иахьа идҳарҵо бзиаӡам. Ҳара ҳауп изхароу зегьы, избанзар, аиҳабацәа зҿу закәи, ҳара ҳазҿу закәи, мамзаргьы аԥсшәа. Баша ус ҳцәажәоит акәымзар, уи даара иуадаҩуп ҳәа сгәы иаанагоит. Аԥсшәагьы ҳҵароуп, зегьы ҟаҳҵароуп, аха даара гәамҵрақәа ацуп зегьы. Анума, дабума, дабдума, дандума, ахәыҷқәа ҳара ҳбызшәала ҳрацәажәароуп. Ҳа ҳбызшәала ҳрацәажәароуп. Сара аиаша шәасҳәоит, абра итәоу зегьы изымдыруа дарбану иахьа? Нхыҵ Кавказынтәи амаҭәаусуцәа абра иааны абра итәоу игылоу. Урҭ ҳаулица аԥхьатәоуп аҳәынҭқәа. Зны хәыҷык амра зцогьы хәырмаҵа аашьара хәыҷык сымбаа, хәырмаҵаҟа атәара аашьара избо. Алда ицо, ида ицо рызынтәгьы. Ҳара ҳтәқәа анцо, урысымзаргьы уаҳаӡом. Егьырҭ дырбызшәамзаргьы рҳәаӡом. Ҳбызшәа ҳҭаххароуп, ирҭаххартәы ҳаргьы иаҳҵароуп. Адунеи зегьы аҿы иҟоуп уи аҩыза апроблема, аха ҳара иҳамоу апроблема, ҳахьмаҷу ҳхыԥхьаӡара уажә миллионҩыла иахьыҟоу, уа бызшәа аӡӡом, абызшәа иалацәажәо рацәаҩуп. Аԥсуаа ҳҭоурых аҿы ирацәоуп ахҭысқәа аҟәышра анааҳарԥшышаз. Ирацәоуп. Иара уажәгьы убри аҩыза аамҭак ҳҭагылоуп, аҟәыӷара анааҳарԥшыша ҳәа исыԥхьаӡоит. Иахьатәи аԥсуаа иҳазхома аҟәыӷара? Иҳазхома ачҳара? Уаҵәы изызҳауа абиԥара рзы урҭ аԥсыуаны рыԥсадгьыл аҿы инхартә еиԥш аҟаҵараӡам. Ари аус даара аҭакԥхықәра адуп, изабалакгьы инапы иаҳзанҵом. Избанзар, ҳара ҳмилаҭ аҿиареи аҟазаареи, аҟамзаари ажәа сҳәар сҭахӡам. Аԥхьаҟатәи аԥеиԥш анырыӡбо аамҭа ҳҭагылоуп, уи знапы иану даараӡа зыгәра гоу уаҩызароуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Иаԥсоу, иаԥсоу, иԥышәоу, иаԥсоу ауаҩоуп. Абас еиԥш акультура аҟынтәи ҳаиасит маҷк аполитика, аха уи иадҳәалоуп ҳара ҳаԥсҭазаара, иҳамҳәар ауӡом, издыруеит зегьы шәгәы ишыҵхо, ҳаргьы убас. Иҭабуп шәахьааиз, Риҵа, иҭабуп ҳгәы ахьышьҭышәхыз, музыкала иахьа ҳастудиахь дшәырцәажәаз, даҽазныкгьы ҳшәыҳәоит ҳдырраҭара хыркәшамҭаз ихаау, ҳгәы ҟазҵо ашәак ҳзышәҳәарц. Аԥсуа культура ашҭа еснагь иаартуп акультура уаа рзы. Абзиараз. Шәымҩахыҵла араҟа ҳаибабоит. Абзиара шәзыҟалааит.